mejuah-juah, Syalom man banta kerina. Perpulungen kekelengen kami i bas inganndu i ja pe kam genduari tading. Dame sejahtera i bas Dibata nari sialoken kita segedang-gedang kegeluhenta. Erbanca malem ateta i bas kita ndalani kerina aktivitas kegeluhenta. E maka i bas paksa enda, persikapenta untuk menyongsong pelaksanaan perpulungen jabu-jabu si enggo biasa siaturken i bas inganta, perlu kal kita kerina ersikap. E maka ula sitading-tading iahken temanta, anak jabuta, gelah radu ras kal kita kerina ngaloken Kata Dibata e, gelah kita pe ipelimbarui radu ras arah Kata Dibata sialoken kita. E maka kekelengen kami, mari, sope denga ipeseh kami renungen enda, gelah sikap pengelaya si ibereken Tuhan man banta, sikap ka kita ngukurken ras ndalankenca, gelah enda menjadi sada kiniteken si rurat mbages i bas kita makekenca i bas kegeluhenta. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, sampati kami erbelas kerna Kam. Pengasup kami lako banci nehken kataNdu, kebenaren si rehna i bas Kam nari jadi sada gelemen si nteguh ipakeken kami i bas geluh kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Perpulungen kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi perenungenta i bas minggu enda, erpalasken kitab Nehemia pasal 10 ayat 28 seh ku bas ayat 31. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Kami bangsa Israel, imam-imam kalak Lewi, pengawal Rumah Pertoton, pemain musik Rumah Pertoton, si erdahin i bas Rumah Pertoton, ras kerina kalak si deban i ja erkiteken kepatuhenna man Undang-undang Dibata enggo nirangken dirina i bas bangsa-bangsa si deban nari si ringan i bas negeri kami, kami kerina radu ras ndehara kami, bage pe kerina anak-anak kami si enggo ngasup ngantusisa, rikut pe peminpin-peminpin kami, alu enda ersumpah maka kami nggeluh sue ras Undang-undang Dibata si iberekenNa arah Musa, suruh-suruhenNa. Kasa kai si iperentahken Tuhan, e me Tuhan kami, ipatuhi kami, kasa kai undang-undang ras peraturenNa idalanken kami, adi la ilakoken kami si enda kerina, kena sumpah kami. La kami simpon ras bangsa si deban si ringan i bas negeri kami. Adi lit bangsa si deban si maba gandum ntah barang-barang si deban, janah idayakenna atena man kami tupung wari Sabat, ntah pe tupung wari-wari si badia si deban, la itukur kami. Tep-tep tahun si pepituken la isuani kami taneh kami, janah isasapken kami kerina utang kalak. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, enggo iogeken kami man banta kerina, janah tema si ipeseh man banta e me kap: Keluarga si matuhi perentah Tuhan. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan. Damai sejahtera tetap nemani kerina kegeluhenta. I bas pengarak-ngarak Tuhan, malem ateta. Si erbanca katawari paksa pe turah ketedehen ateta, guna ngaloken ras ndalanken kebenaren Kata Dibata. Kekelengen kami kerina. Adi sipergermetken i bas kegeluhenta, tentu pernah nge kita erkadiola. Pernah kita menyesali perbuatan kita. Tentu pengalaman setiap pribadi tentu pernah mengalami hal yang demikian. Kenca enggo silakoken, e maka sadar kita, erkadiola kita. E maka sigejapken dirita enda ise, e me kap kalak si enggo lepak i adep-adepen Tuhan, si enggo ersalah man temanta manusia ras si debanna. I bas kita erkadiola e, tentu alam sadarta enda teridah stabil, menguasai pikiran, pengerana ras perukurenta. Kestabilan alam pikirenta enda erbahanca i je teridah sada perubahan nilai-nilai kehidupan yang terjadi di dalam kehidupenta. I ja ketika kita sadar, tenang dirita, tenang kegeluhenta, rukur kita sisada. Seh maka megati sikataken man dirita, "Ugalah aku motu neri. Kok konyol sekali sih aku berbuat, berkata-kata? seh maka kita erkadiola terhadap apa yang kita ucapkan dan terhadap apa yang kita lakukan. Tapi e kerina pengalaman kegeluhen si erbahanca menuntun kita. Ketika kita sadar di dalam hidup kita, kita butuh pengampunan dosa daripada Tuhan. Kita butuh pencerahan daripada kuasa Tuhan yang memurnikan hidup kita. Kai si lakoken? Salah sadana adalah kita berseru kepada Tuhan, meminta ampun kepada Tuhan, gelah i bas kerina perlagu langkah i bas kegeluhenta enda, ibersihken Dibata kita i bas kuasa si la payo nari si ngerimrim geluhta, iberekenNa kesempaten man banta guna banci sidalanken kegeluhen enda erpalasken penegu-negu Dibata man banta kerina. Bagem kepeken enda salah sada kesadaren si icidahken kalak Israel uga ia nehken perpadanen man Tuhan. Tentu enda mbabai kita ku bas perikop si menjadi perenungen i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta. I bas perikopta enda tentuna siidah sada perpadanen, satu komitmen yang ditunjukkan oleh bangsa Israel. Si kin enda kerina enda, komitmen ataupun perpadanen enda, turah i bas kegeluhen bangsa enda, erkite-kiteken mereka sadar bagaimana perbuatan Tuhan yang ajaib dan luar biasa. Tetap mereken kesempaten nggeluh. Amin pe ia seh ku bas pembuangen Babilon, tapi keleng ate Tuhan tidak berhenti menyertai kehidupan bangsanya. E maka kai si iangkatken i bas kitab Nehemia enda, terkhusus mulai ayat 28 enda? Uga bangsa Israel, imam-imam, kalak Lewi, pengawal Rumah Pertoton, pemain musik Rumah Pertoton, ersada arihna kerina, lako banci enda ncidahken kepatuhen man undang-undang Dibata. La terjeng i bas lingkungan secara menyeluruh, tapi ku bas lingkungan skop yang lebih kecil lagi adalah di dalam keluarga mereka. Mengikutsertaken anak-anakna, ndeharana, nuduhkensa bahwa bangsa enda enggo jera, kembali menunjukkan sikap kepatuhenna nandangi undang-undang Tuhan. Komitmen ras kai si menjadi perpadanen bangsa enda secara universal, secara menyeluruh, ersada ukur, ersada arih kal ia ncidahken kepatuhenna man Dibata. Enda kerina penyebabna erkiteken dalam situasi sulit yang dihadapi oleh bangsa Israel. Dalam keterpurukan mereka, dalam ketidaklayakan bangsa ini, dalam ketidakmampuan mereka untuk menolak perbahanen si la payo i adep-adepen Tuhan, diberikan kesempatan kepada bangsanya untuk bangkit kembali. Mereka tidak boleh hilang dalam segala pergumulan oleh dosa mereka. Tapi i bas ia ibuang ku Babel, tapi i jenda me imurnikan kembali kinitekenna, imurnikan kembali keberadaan mereka sebagai status anak Allah, agar mereka kembali kepada jalan Tuhan. Enda me sada berita si ipeseh arah kitab Nehemia pasal 10 enda. Jadi, i bas bangsa enda sadar kembali bagaimana pernyataan pengkelengi Dibata, penemani Dibata bangsa enda i bas taneh pembuangen. I jenda me kepeken turah sada pengakuan di dalam hidup mereka bahwa mereka harus berbalik kepada jalan Tuhan. Uga carana? Tentu arah perikopta enda, mereka secara menyeluruh akan berbalik untuk mengikut undang-undang Tuhan. Lanai ngikutken perbahanen-perbahanen si menyimpang i bas erkiniteken man Tuhan, baik i bas keluarga, bage pe i bas sikap kehidupan sosialna, termasuk i bas pendahinna kerinana, imurniken kal kegeluhen bangsa enda. Bage ka pe, selain daripada penyertaan Tuhan itu begitu besar yang mereka rasakan ketika mereka ada dalam pembuangan Babel, tapi si peduaken yang membuat mereka bertobat dan berpaling daripada kehidupan yang tidak berkenan di mata Tuhan, e me kap berkomitmen untuk setia menyembah Allah, e me kap bangsa enda nggejapken keleng ate Dibata. Keleng ate Dibata enda, mereka bisa kembali ke tanah air mereka bukan karena kehebatan mereka, tapi karena ada campur tangan Tuhan dalam kasih Tuhan yang melayakkan mereka kembali ke kampung halamannya. Atas dua dasar enda me bangsa Israel rikutken imam-imam si erdahin bas Rumah Pertoton, si ngaturken dahin bas Rumah Pertoton, rikut ras keluargana kerinana membawa mereka datang menyembah kepada Tuhan, mengikut undang-undang Tuhan, mengaku dosa dan berkomitmen untuk setia menjalankan perintah Tuhan. Bagem kepeken bangsa enda menunjukkan satu komitmen mereka untuk setia datang kepada Tuhan dan berkomitmen tidak menyembah hal-hal yang lain di luar Allah di dalam hidup mereka. Jadi arah kata enda kekelengen kami, tema ndai keluarga si matuhi perentah Tuhan. Kita pe i bas paksa si genduari, tentu pengalaman demi pengalaman yang pernah sialami i bas kegeluhenta. Kita pernah gagal, kita pernah jatuh, kita pernah melakukan satu hal si ncurnaken gelar Dibata arah perbahanenta. Tapi arah pengalaman e menjadikan sebuah guru yang terbaik bagi kita. Kita tidak boleh jatuh dalam lubang yang sama, tapi hidup kita berubah, hidup kita ipelimbarui. Em kesempatan kegeluhen si ibereken Dibata man banta i bas paksa enda. Jadi kai buktina adina kita patuh man perentah Tuhan? Labo hanya kita berkomitmen seorang diri, tapi bekali jabuta kerinana, anak-anakta, perbulangen, ndehara, gelah jabu e sada pengodak, sada pengole kita, ipelimbarui Dibata kegeluhenta untuk berkomitmen setia menyembah Allah sepanjang perjalanan kehidupan kita. Jadi bagem ibabai kata enda, gelah kita ras seisi jabuta, sada pengenenta, sada penggejapenta, sada gegehta, sada ukurta, uga maka i bas jabuta enda sada hal kepatuhen teridah i bas kita, ertedeh ate kita, nggeluh i bas undang-undang Tuhan. Enda me sada proses pembelajaran yang harus kita capai dan wujudken i bas geluhta. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, kai nge enda luahta mulih i bas kita ngikuti PJJ-nta? Sada e me kap, perlu kita rusur dikontrol dengan kebenaran firman Tuhan. Perlu kita ketenangan untuk bisa mengubah hidup kita yang lebih baik lagi. Jalani kehidupan ini tanpa ada tekanan intervensi si erbanca kita ketakutan, tapi menjalani kehidupan dalam kebaikan dan kuasa Tuhan yang selalu setia menolong kita. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, mari sinen diskusi si menguatkan kembali firman Tuhan enda, banci sialoken ras sidalanken. Penungkunen bagian A. Kai nge kira-kira si erbahanca bangsa Israel ras pemimpin-pemimpin paksa si e nggit mpelimbarui perpadanenna man Dibata? Salah sada lebe, mereka sadar akan dosa mereka dan mereka menerima anugerah kasih Tuhan. Enda me erbahanca bangsa enda mpelimbarui perpadanenna man Dibata. Keleng ate Dibata e erbahanca terjadi perubahan yang sangat signifikan i bas kegeluhen bangsana. Kita pe adina sigejapken kita ikelengi Tuhan, la kap lit dalinta nilah i bas keleng ate ras padanna si mengikat kita. E maka persada arihta, sikeleng-kelengen kita bas jabuta, gelah kita ngasup ngikutken perentah Tuhan i bas kegeluhenta kerina. Penungkunan bagian B. Perpadanen kai si atendu ipelimbarui i tengah-tengah jabundu, asa bancina setiap jabu bas PJJ melasken sada bentuk perpadanen si konkret? Artina, turikenlah padan si konkret dapat dilakukan. Ula mengambang, ula kai si njadi, ula kita mereken padan i adep-adepen Tuhan lo, kita sendiri pe lo ngasup ngelakokenca. Konkret dan dapat dilakukan. Bage me ia kira-kira. Artina, Komitmen kai nina si pelimbarui kita? Contoh, aku mulai jenda nari terus ke depanna, la banci lang lit lalap enda doa bersama setiap wari ban kami bas jabu kami. Me tadi ngelakokenca sangat konkret sekali. Kenapa tidak? Pasti akan kita bisa melakukannya kalau kita mau memulai. Tapi adina la sibenaken, asa ndigan pe labo enda terlakoken kita perentah Tuhan. Tapi ketika ada keinginan untuk memulai, lakukanlah. Adi enggo simulai, teruskanlah. Tetap bertumbuh di dalam perentah Tuhan, si menjadi gegeh persinget pengajaren man banta kerina. Kata Dibata enda mari sisempurnaken i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu i japa pe kam ringan. Tetap jaga kesehatan, jaga iman kita agar tetap bertumbuh di dalam Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Pasu-pasu kal kerina persiapen kami. Sempurnaken kerina kai si patut ialoken kami i bas Kam nari. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.